So karon guys, nagdaw kay diri sa balay. Tugnaw kay nagda sa bukid ko guys. Na ikang kaayo na siya. Nasa bukid na kusog kay nag-aircon siya. Sig aircon. Sig aircon sa Mitos karon nagtalo sila mama o papa. Si papa nagtalo vaccine. Bakit ano yung kita ng so tugaw kay karon diri sa moa guys kung naamay nakapuyo daw sa Davao diri adapit sa Suliman pa to dara dapit ra sa Block 3 or sa dara sa Block 1 or dapit sa eskwelahan Rosemary. Tugnaw di ba kay dara? So ora to. Turugon. Send para ko sa YouTube. Bye-bye.